Witam Państwa bardzo serdecznie. Cześć, ja jestem Niklaus. Mogliście się prawdopodobnie kapnąć. Taki wstęp muzyczny. Mam już, to jest pierwszy vlog. To jest pierwszy vlog nagrywany nowym mikrofonem. Już troszkę tam wyregulowałem sobie wszystkie bariery, mam nadzieję. Mam nadzieję, że mnie tutaj prawilnie słychać. I moi drodzy, chciałem dzisiaj pogadać. Nie zasłania mnie ani nic. Nie, dobrze jest. Chciałem dzisiaj pogadać na pewien temat. Dawno nie było takich vlogów tematycznych. Coś się tak rzucam, jakiś taki nerwowy jestem, ale to z ekscytacji. Także pogadamy sobie, moi drodzy, na temat... No, mogliście się kapnąć po tytule. Mianowicie loga Polskiej Agencji Kosmicznej. Słuchajcie, no ja wam najpierw przybliżę, o co chodziło. Polska Agencja Kosmiczna zrobiła taki, powiedzmy, konkurs na swoje nowe logo. No i nadesłano tam 400, nadesłano nawet chyba więcej, nie wiem, w każdym razie odrzucono 400 innych projektów i wybrano jedne logo właśnie dla tej Polskiej Agencji Kosmicznej. Jak to logo wygląda? Moi drodzy, już wam pokazuję, teraz ja się stracę. Patrzcie, to jest tutaj, ja się posiłkuję artykułem z Joe Monstera, chociaż to mogliście też znaleźć na wielu innych portalach, na Wykopie i tak dalej. Słuchajcie, także tutaj są przykładowe odrzucone loga, prawda? Pierwsze logo, no całkiem spoko, mamy tutaj ramię, prawda, od orzełka, Polska Agencja Kosmiczna, czcionka taka trochę ala Alien, no całkiem przyzwoite, nie? To drugie, no jest tu jakiś, prawda, Poland Ball i takie, no całkiem przeszłoby, nie? To jest też całkiem nieźle, kojarzy się trochę mi z takimi filmami z lat 80. ala właśnie Obcy, czy wcześniejsza nawet Odyseja Kosmiczna, coś w tym jest. No tutaj to może tak średnio, bo to trochę taki bolec, no ale co kto lubi, to już nie mówię. To jest takie jak do mnie trochę za mało minimalistyczne. O, to jest generalnie mój faworyt. Szymon Kubisa, numer 6, Polska Agencja Kosmiczna. Mamy tutaj, prawda, polski zarys taki zbliżony, prawda, symboliczny zarys mapy Polski, wersja tutaj polskojęzyczna, anglojęzyczna, ładne, małe, symboliczne, dużo mówi, że Polska, że Agencja Kosmiczna, tutaj planety, gwiazdy, super, bardzo fajne. Tutaj też nawet niezłe, mamy tu jakieś, nie wiem co to jest. To takie trochę kojarzy mi się z matematyką, a matematyki nie lubiłem szczególnie, także no. Albo czekajcie, albo zrobimy w ogóle tak i ja się zrobię, patrzcie, edycja na żywo, widzieliście kiedyś takie bajery? To inne u Niklausa. To jest, no tutaj orełek mu się na głowie nagle, gwiazdka mu się oświeciła, spoko całkiem. Tutaj przy tym trochę śmiechłem, to jest husarz, ale powiem tak, jak zobaczycie logo, które wygrało, to stwierdzicie, że to i tak nie jest najgorszy pomysł, nie? No jest husarz, prawda, kosmiczny, bo tu mamy kosmonautę, który ma skrzydła od husarza, których oni rzekomo w ogóle nie mieli. No nie wiem, ile w tym jest prawdy, nie jestem specjalistą, wy mi pewnie napiszecie w komentarzach. To takie już było podobne wcześniej, całkiem fajne, to też bardzo eleganckie, mamy tutaj trójkącik w kolorach Polski, ładna czcionka, no to tak niekoniecznie, wiecie, co kto lubi, nie? I zbliżamy się pomału, o to też bardzo ładne, do loga generalnie, które wygrało. Uwaga moi drodzy, no tutaj prawda, haha, beczka śmiechu, bim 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 bim. Co tu się odjebało? Moi drodzy, wygrało takie logo, odrzucono 400 projektów i wygrało takie logo. Dlaczego? Kto wybierał? Co jest na tym logu? Można by, przepraszam, w ogóle mam nos zatkany i tak gadam. Jestem jeszcze trochę chory. Na temat tego loga, moi drodzy, można by było pierdolnąć całą interpretację dosłownie. Mamy jakiś trójkąt, w nim jest przekrzywiony Poland Ball i to wycięte kółko jest obok, że co to jest, że to jest piramida i że co oni będą z Egiptu w ten kosmos lecieć? Albo że Ziemia jest co? Że Ziemia jest trójkątna? Że wszechświat jest trójkątny? Że co? Że Polska jest w środku trójkąta kondominium? Co? Rosyjsko-niemieckie pod żydowskim zarządem powierniczym? A co to jest to? Że Polska wycięła coś z czegoś i się gdzieś zamontowała? Albo że Illuminati może? No to tak bardziej, o.
No o co chodzi? O co chodzi, moi drodzy? Dlaczego? Dlaczego poprzegrywały takie ładne, estetyczne loga? No powiedzcie, tamte logo, a choćby ten husarz nawet, z którego kekłem. A to, no to jest przecież, to jest superanckie, eleganckie, minimalistyczne, fajne, ładne, bella fantastica. Nie, moi drodzy, wygrał trójkąt z przekrzywionymi barwami Polski i wyciętym plastrem z boku. Takie logo wygrało. Takie wygrało logo i to jest logo, które będzie na całym świecie reprezentowało Polską Agencję Kosmiczną. Fajne, nie? Fajne. Moi drodzy, nie wiem co o tym myślicie. Ja bym powiedział, że śmiech na sali, ale generalnie, no powiem tak. Ostatni raz się tak śmiałem, jak wiązałem buty, nie? No. Beczka śmiechu, moi drodzy. Także jestem niewiarygodnie dumny, że będzie reprezentowało to Polską Agencję Kosmiczną na całym świecie. Nie wiem. A jaka jest wasza opinia? Jaka jest wasza opinia na ten temat? Może to ktoś z was to logo zaprojektował? Albo raczej wasi młodsi bracia albo siostry z przedszkola mniej więcej. Dobra, dość już tego, dość hejtowania. Ja swoje skromne zdanie na temat tego loga wyraziłem. Oczywiście podzielcie się swoim zdaniem ze mną w komentarzach. I co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że podoba wam się dźwięk z nowego mikrofonu MXL 770. Mam nadzieję, że wrażenia dźwiękowe są całkiem spoko. Mi się bardzo dobrze nagrywa. Mogę sobie siedzieć dalej komfortowo i mówię tu i mnie dobrze słyszycie. Także to jest superanckie. I co? Dzięki za uwagę. Jeżeli wam się podobało, możecie tam zostawić kciuka w górę. Wejrzyjcie oczywiście na Facebooka. Macie link pod spodem. Zapraszam na G2A, tanie gry z kodem Pieron. Na hitboxy, bo tam streamy, tyle. Ja lecę się dalej leczyć. Hołk.